Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pasama kinibugog kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat nga aldaw iti Sabado tayo amin na sa pada papagayam 16 ti mabilang iti bulan ti Hulyo 2022. Dito yan ti programa Damdamag ni Berto. Dito ti pagayam yun ni Robert de la Cruz kadwa tayo di technical control ni Mark Francis Agustin para di pa nakaidanon digiti issues tubikos, damdamag, ngayon tayo manen talantanen, tapno yung tayo pagsisinukatan, tikapan panunutan, apo nga agbuybuya. Okay, di rin sa gana tayo apo nga income, idanon ka na kayo, iti dito yung aldaw, para iti damdamag ni Berto, awan ka na apo tino class size limit, no matuloy ti face to face, nga panagadal gagayim ken kaabsat ya so nga ahaang nga madeterminar segon na po iti biyang ti biyang ni DepEd Secretary ken Vice President Sara Duterte Carpio. Iri sa baling nga bangir, rollback manen na po kano, iti presyo, iti produkto petrolyo, iti sumarunong alawas, sapay po tagsasarunok ket marikna tayo ti pagbabaan, ti presyo, iti produkto petrolyo, ngamin na po, parigat kada dito, nangina a kuryente, nangina a gasolina, kada sabsabalipay, puro nangina kada gituyen niya al-aldaw, gagayim ken kaabsat. Iri sa baling nga bangir, ti US Congress, US House of Representatives, gagiyem keng kamsat, nagdesisyon nga isardeng na pailay nga po ti papay na tulong iti Philippine National Police. Kasano ti kadakkel ti papaay nga tulong ti biyang ti US Congress wenno ti gobyerno ti Estados Unidos iti biyang ti Philippine National Police, gagiyem keng kamsat. Ana digiti rason no apay nga isardeng ti Amerika ti mangipaay ti tulong ti nailya na pulisya ti pagilya na Pilipinas may sa apo ka digiti ipetpeteng digiti agpampandaylin ti Amerika gapu ti kaado ti human rights abuses nga naararamidan kanon digiti kamkameng ti nailya na pulisya. Mamati kayo gagayim keng kabsat nga adu digiti panaglabsing iti kalintigan tao wenno kalintigan tayo nga maaramida na po di kita kamkaming tinailya na pulisya. So DJ apo iti rason gagayim ken kaabsat. Kabayatan na ije pailaeng Estados Unidos gagayim ken kaabsat mapanteme tapo kari damdamag international ti Amerika wenno gobyerno ti Estados Unidos pinaburan na po dito pan nakailako ti armas iti pagilyan a Taiwan gagayim ken kaabsat. So ano ti reaksyon ti biyang ti China iti detoy apo nga gagem ti gobyerno ti Amerika nga mangilako kadagitay sophisticado nga military military assistance iti biyang ti Taiwan gagiyem ken kamsat sigurado nga mangipaay apo iti naindaklan nga reaksyon ti China iti detoy gapo iti ipetpeteng na nga one China policy wenno saan na pa nakabigbig ti gobyerno ti Taiwan apo nga agdingdingeg. Ken padaanan nyo apo makainuman tayo ti maysa nga DJ DJ Saudi Arabia maysa nga kalugaran tayo apo dito Ilocos Norte nga agpapaay iti nabaknang nga pamilya apo di Saudi Arabia gagiyem ken kaabsat padaanan nyo maysa nga taga San Nicolas nga adda iti Riyadh Saudi Arabia ti agpapaay iti nabaknang nga pamilya gagiyem kabsat saan lang may sa aduda apo ni Eva Marie Arzaga Corpus gagiyem ken kamsat makainuman teto pailawlawag tayo ngamin gagim ko apo nga iladawan kada kayo ti estado digiti kadaraan tayo nga DJ Balasyo taaw ngamin may sa detoy kadigiti
ikan importansya ti agdama itata presidente ni Apo Bongbong Marcos gagayim ken kamsat. So ipailadawan tayo kasano ti sasaaden digiti kailyan tayo kadaraan tayo nga adday jay ballasyo taaw. Hey may sapay kadita jay ballasyo taaw nga guybuya ni gayem ko Edwin Ancheta dita Toronto, Ontario, Canada. Okay? Digito'y sagana mi Apo. Nga intay pagsisinukatan ti kapan panunutan ti lasod ti may isang oras para di programa Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Digito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City, sa Uyo, Fairview, Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort na dalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pay ti shower rooms. Blue House Prexon 2 ini mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na paragtitipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan di barangay number 37 Kalayab, Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adaan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dinto malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort pare ti reservation tumawag di cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, tuloy ti programa tayo Damdamag ni Berto. Iti dito yung daway una ente apo nga kainuman na wenno mapagdamagan makidamag tayo apo ijay Riyadh, Saudi Arabia. Babayan ni Eva Marie Arzaga Corpus. May sa apo nga kadaraan tayo ngagtrabaho ijay Riyadh, Saudi Arabia. Gagiyem ken kabsat ngem parang kakaiba diti amo ni Eva ngamin digiti babak na nga po ijay Saudi diti amo da gagiyem ken kabsat. Okay? Marie, thank you very much. Eva, itited mo nga gundaway nga makainuman da ka ket may pakamu tayo kadigiti agbuybuya dumdumngig kada tayo no ana digiti kasasaad digiti kadaraan tayo nga DJ Balasyo taaw. I think bigat you dita. Good morning, Eva Marie. Hello, good morning, Bumbo Robert. Okay. Paki-open yung camera mo para makita. Makita na ka. Aya, Eva. Okay. Eva, so anat oras yun dito tatan? Anat oras? Alas 7. Alas 7 iti bigat. Okay? Okay, so kalkalpas diti da indaklan niya aldaw para kadigiti Arabo, Muslims, diti Edil Adha. So kumusta kayo? Kasi kakaiba diti lugar or diti amom ngamin ket I think they are considered royal family. Eva?
Am I right? When Apo Bumbo Robert. Okay. Hello. Yes, yes. Go ahead, Eva. Okay. So considered nga kas royal family deti pagpapaayan nyo nga pamilya. Eva. Mm. Apo Bumbo? Yes, yes. No, no. Okay, Robert na lang. Okay, okay, okay. So kumusta ti sitwasyon nyo? Iti deti pagpapaayam nga pamilya, Eva. Okay, Met, kasi alhamdulillah, nasingpet dagiti naka-anak nga amo kasi di first time ko ti umay ti Saudi ti amukit ti ibagbagada ngamin idikwa no Muslim nga ana di ba di makapatang ti amo na nga dagiti na nauulpit. Ngem agyama nakapatangak ti amo nga nasisingpet kasi na anat turing da kanyami han nga deti Waray kakit. Hanga kasla hanga deti na baba or ti parang ibilang dakada kayo. Ang nangrona deti amo mi idikwa nga bakit kasi iso na kamingkit na tayen. Pas lang ituring ka mga anak na kasi hangkam nga sabsabali kanya na amin maited da kanyami amin nga makan. Tapos kas lang tibiyag mikit kas labiyag damit kasi di ba royal family da amin nga kasapula mi ited da amin. Okay. So dito sa Saudi, ada digiti may padamag mamaltrato kada da amin. So makadkadanon kada kay digijay nga information or damag kada digiti kadaraan nga Pilipino iti sabsabali nga parte tinasaw nga pagilya na Eva. When Bombo Robert. Pero kasi na po just iti ayang kukit haan nanam ay tibiyag ko. Nanam ay tibiyag ta kami nga OFW sa TNT nakaanami nga employer mi kasi DJ nga rod handa kang maituturing nga sabsabali. Kasi Okay. no dalo no ada party mi kasi ti party mi idikwa Webes ken Sunday family gathering data. Kabali pa DJ special party mi nga kungkunada. Okay. Okay. Okay, so manu kay amin nya agserserbi, manu damit digiti nga pamilya nga serserbian nyo, Eva. Bale ti anak na DJ amo mi nga bakit 3 talo nga lalaki tapos inem bale 9 amin nga pamilya Bumbo Robert. Siyam nga pamilya. Okay, may isa nga compound ti ayanda deta or may isa nga building ti ayanda? DJ ayam mi may nga compound ayam mi nga compound pero DJ talo lang nga lalaki DJ nakapalibot ka DJ balay DJ bakit DJ ayam mi DJ ulay siya kasi tatan nag-move na kami sa ti baro nga balayen. Pero hampeng totally nga ani kasi tila kadwakit duduwa kami lang dati may nga nurse bale da kami nga katulong inem kami nga katulong tapos talo ti nurse na talo ti nurse mi tapos atan bale ti serserbiam mi hala nga DJ dati DJ bakit pero pangkalahatan kam ngamin Bumbo Robert aming nga pamilya na dati employer ko nga bakit dikwa serserbiam mi isuda. Okay. Eva, I'm not connected with Bumbo anymore, kasi retired tayo. Okay, so just call me Robert na lang or Berto. Okay, so kada gitoy imakar kayo. So digiti duma kadwayo nagbati da kadi old house nga gapon nyo. When Robert? Okay. Okay, so Eva kada teko na nga din parang gifted kayo kasi ano ba yung pamilyang ito? Are they business or engaged in business or government official or Eva? Dadakkel ti negosyo da ngamin ito yung ti Saudi Arabia ay suda apo ay Robert kasi suda ke damag ko lang kasi makapkudan sang kababaknangan nga pamilya sa tuy Riyadh. Maikapito nga kababaknangan.
When isut damag ko lang, Robert. Okay, Isut okay. Yun naman pala, no? Okay. So, ana di kita, ada ka di kita, aramiden yung met, nga panangiuman kadakwadan, no? Ada di kita madamag yung, nga kadaraan tayo, nga mamalmaltrato, dita Saudi, Eva? Ano, Robert? Adda ka di kita kasla panangi yung uman nyo kadakwada, nga adda di kita kadaraan tayo, nga mamalmaltrato, no? Adda man di kita madamag yun, dita Saudi. Ay, hami uni nga ano ko deta kasi no daduma ket manumi nga mi nga makasarita no daduma dagita employer mi. Kasi Mm. kanyami nga minsan ta sa mi lang makita no daduma dagiti employer deti anak di bakit no deti ada family gathering. Mhm. Kasi iso nga hami nga anak kanya dangem no daduma deti kuma ada irarelay mi nga mi ada nga min supervisor mi iso na nukat Mhm. pangibagbaga mi syempre mabaimet iso na nga mangibaga kada gita employer mi as lang tata kuma ada deti kayat bi nga tulungan nga anang narigagmet nga iyas asidig mi kanya da kasi professional dala ununay nga mi ada kay deti time nang mabain ka makita aglalo na data sangwanan ta pas lang te mabain ka kanya dangim kuna damit no pa kanya mi Mhm. abain ibagayon na anak ti matapulyo no ana ano at kayat mga tulungan pero nadaduma nga mingkit mabain kami nga po ay mga Robert Okay, okay. Okay, okay. Kasalot ka bayag mo nya agpapaay ka dakwada, Eva. 4 years Come again, come anak again. pinagawit 4 years no 3 years and 7 months Okay, okay. Okay, so since adda ka dita digit trato awamit nagbalbaliw ora idi awanen deti bakit nga dati nga isu ti amuyo. ada basit nagbalbaliwan na Mm. kasi syempre tatan na an basit ti kwamin kasi didi nga min bakit iturturing na kam na unay nga anak lalo no deti kas lang deti Ramadan Mm. bermi nga maragrag sa kang kamno ka kasi di bakit hanga na imot Okay. Okay. so nga mostly nga dagiti iti katulong dagiti anak na umakapasal dano ko kanyami kasi oy Ramadan manen wala dano ka kanyami ta amo da ngami nga di bakit kit hanga na imot mangtod kanyami ti Gift. kwartani hadiyak Okay. so nga kunada no bakit sana all my blessings kung kunada no kanyami kasi Okay. DJ ngami bakit ako Robert ket na dungo kanyami Okay. maanan managi Managisagot. malagisagot Mm. hangkang nga sa dati ko maata party ni Mm. yalla ka na kunan o may kay mga nun kunan ano ka dali JP anak nano ka kat mostly nga ming nga Arabiana kat di ba mahilig dati chismis Mm. nakawewet kat syempre ket kunan ano kwa tumakder kay sadtan ket mangan met dagi banat kon kunan ano kwa da kami Okay. nga banat dagi anak ko nga babae kunan ano kwa Okay. tapos tapos ko na napay no padamagan na pay no nang amin. Basta na singpet DJ bakit iso nga dakit ikaw mi kanya na idi awanen. Tapos Okay. tatan, syempre baliti anamin kasi aglalo tatang nga nakamove kam iti bago nga balayan di mi amo no ano sitwasyon mi kasi nakalaw-lawa deti pinaarami da nga baro nga balay da iso nga di mi amo tatano no daily biag mi idikwa Mhm. kasla biag mi tatan apo ay Mang Robert. Okay. Okay, okay. Lahat kayo, innem kayo kunam, amin kayo Filipino? Han apo Robert, 5 kami ay Mang Robert, 5 kami. Mhm. Tapos ada mesang ibang lahi. DJ ibang lahi isunat tagagawa lang ti coffee da tay gawa nga kunada. Okay. Tay shahi. Mhm. DJ lang ti anana, iso lang ti kasi kanyami ada area mi pero itatan awan dete kung kunada nga area mi ta pangkalahatan kam nga rodon amin trabaho min. Okay, okay. Kasi So talaga ada designated nga para kape lang, pangkape. Talagang kape lang ang ginagawa niya or aramidin nag timpla ti kape.
when Robert. Ah, Kasi okay. siya, Mm. talo kami di kusina. Dati talo kami di kusina. Tapos sa balimet di katulong ijenti balay ni Mama Munira Duwada Oo. nga katulong jay. Mhm. Tapos talo kami met ije kusina. Amin anami met di ngem no ada party mi tulong-tulong kami met amin nga nga Pilipina no kano ada party mi. Okay. Okay. Okay, yung Edil Adha, 'di ba, nag-celebrar kayo that was last week, ha? Parang 100 of sheeps ti na party or karnero. Yun ba pinamigay dito pamilya nga pagpapaayan nyo, Eva Marie? 21 nga karnero di na party. Okay, 21. When di 21 nga na party inted dati relatives. Mhm. Tapos dagiti kasinged nga friends da kasi tapos amit inted ta kanyami kasi muslimet ngami kanyami ket met kunay kayat ti karneron da dumata. Oo. Sabali ti basta adot ti Pilipina met nga hanna mangayat ngamin ti karnero. Okay. So ganun kayaman yung amo. Okay. Anan, kada gito yung al daw, ngami medyo parang rumigrigat ti sitwasyon. Dita Saudi, awan ti ba marik na, especially kada giti kakastoy nga babak na nga pamilya, Eva Marie. Awan Robert. Medyo kunami nga rod ket agyam-yaman kami kan apo kasi adayu kami kadagiti madamdamag yung mamalmaltrato. Deti nakadadayu ti anami kasi talaga nga ilang problema sa ticket deta pinagtrabaho. Okay. Adda may kang kami ti aglalo tatta. Medyo nalukay pe lang ti trabaho kasi syempre lalo kanyak sadto ilang anak agdalus kami awan ti mang anaking ka nga amo. Okay. Nga deti adute rest hour mi tapta. Okay. Kasi no Okay. Kasi Yes, go ahead, Eva. sige. Okay. So yung di ba datayo Christian, isuda Arab. Okay, awan met diti kasla parang ipilit da nga TGC way da nga pamati da ket isu ti suruten nyo. Awan ti kasjay. Ada freedom of religion kada kayo dita amo yo. Ada Robert kasi amo damit nga Christian kami kung kada December adamet Christmas party ni. Okay. Tapos da kami met ngamin ket amo mimet ngamin ti amo miti agadjust no isuda met ti anak kasi dete aglalo idi Ramadan. Diba sa barit oras da kasi ti bigat nga te fasting da nga kunada. Okay. Pre ada ngamin jay dati nga ayam ko idi kwa jay old agluto kami ti sidami isuda ket fasting da sa danto lamangan ti mga alas 6 ti rabiin. Ket da kami ket mabain kami siyempre Christian kami agluto kami met maangot da deti amon deti mabain kami nga ipakitam kanya da nga uminom ka ti sangwanan da. Tapos mangang ka hamo nang ipadpadlaw nga mga kasi dete iba imo nga rod kanyada. Tapos okay. Ti pagmayatan pa kanyada di ba at mostly nga employer ket handa nga parparwar ti katulong dete ada day off na. Ikanda kami pwede kasi nga time mi every Saturday makarkarwar kami 4 hours lang. Tapos ti pagmayatan na ada pa every month nga maka-order kami iti supply me. Nga para hanatay pang personal aditi kanin mi kuma. Okay, foods kasi yung foods nila, di ba? Sa bali di da kasi ako namtatay sa bali di foods da. Okay, da kayo kasano ti foods you? Mangluto kayo kiti sarili yo Filipino dish or mangang kayo kadi kaslamit di kang kanenda.
agorder kami sa jibanger nga kusina no kati sarili mi nga kanin mi da kami ti agluto. Man no kami lang nga sa kamsalang makaraman ti foods dano deti ada party mi deti dada ko mga nanganen. DJ lang nga maraman da kami ti agluto ti sarili mi nga ti Filipino foods. Mhm. Da kami ti sarili mi agluto ti kanin mi Robert. Okay. Since they are professional and well-known, mayaman, babaknang, di pamatim nga isuda well-educated, nga di trato da ket talagang trato pantao. Hanga kas lagi ti madamdamag nga tinaplikaram ket katulong iti balay ngem si kamit ti mapanagiwarwar ti kalding kada dami namin. So yung pagka-professional at saka yung nangatong ano da level da iti biag DJ ka diti mabalin niya mapatsyem no apay nga napintas ti trato da kada kayo nga kadwada dita. Robert? DJ kina professional, kina babaknang da, isu ka diti pamatim nga napintas ti trato da iti sabali nga tao nga kaskada kayo nga Filipino nga kadwada, Eva? Hanmet ti kunak Robert kasi oray bas na anadamet kasi no daduma selselos kami ada ngamin dati ibagada sa tinga miskin te marigrigat ket ko namin no ket ibagada nga marigrigat dagat nakakotse damet ngum na anada professional da pero iturturing da kam talaga nga kas lang awan sabsabali kas lang ka level mi isuda kas lang DJ lang di lang kami lang ka level kanya dal bakbak nang dangam kanya mi. Okay. So nasa ugali talaga. Kasi di kita madamdamag tayo nga siguro talaga nga ugali dat imang dangran or napungtot iti kadkadwada iti balay. Eva. Kami pay pulos na padasan det Robert. Okay. Never minasa nga napadasan. Nga deti maltrato. Makita met ti bagi kana mabebe na lukme ka. Kasi amin ket ba dapat mo nga dati. Di ba dati na yan nung bata pa tayo, dati na yan. Ako problema talaga ti makan. Okay. Nga katulong sa dati handa nga makapangpang nga nasaya at handa nga makainan na. Okay. Dapat handa nga makaturog ti nasaya at kasi amo dakit handa dati handa nga amo nga itrato isudakit di ba dati amo nga itrato da kasla dalang hanga tao. Yan nga sinasabi ko baka nasa yan sa educational attainment ng mga boss Eva. So kuno met saan siguro. Okay Eva suka digitoy digite digite maipapaay kada kayo tuloy-tuloy hanga kasla digite daduma ada 5 bulan niya di agsweldo 6 bulan niya di agsweldo since ada ka dita hamit pa napasama king katikasta. Robert kasi agapot opisina ti sweldo mi adadati nasapa ka mag-sweldo actually. Okay. Han nga abutin tapusan. Ti ngamin di ba ti cut off mi ngamin ket 15. Okay. So adamit deti pinaka-delay nang yem hanggang 5 days lang delay na ti sweldo mi pero kaasin apo Diyos never pa nga nakakasjay kami naka-enkwentro kami ti kasjay nga 5 months nga di agsweldo. Okay, Every month kami nga agsweldo, Robert. Okay, since adda ka dita, ana digiti do's and don'ts. Digiti may pawil ken saan nga aramiden nyo nga bilin digiti amo yo. DJ hangka nga makirelasyon ti taga basta makirelasyon ka sa asawa. Hangka nga makirelasyon kadtoy. Tapos ano nga min? Tapos hamo nga no adaman bisita nga nga ay si bawal pala aglalo gente area diba at area nga dete pang anaan dete no te big party mi dete pas lang function hall kilangana dete dining area mi nga dakkel dijay bawal kami nga sumrek no adalan laki
Okay, Ngem okay. no dagiti ngem no dagiti maintenance mi ngamin okay lang nga makita da kami basta no dati ada party mi no dati adut lalaki bawal kanyami nga makita da kami dagiti lalaki. Okay, okay. Okay, okay. Eva, thank you very much. Itindad mo gud daway. Amok, matmaturog ka pa ilang kumaka dito nga oras. Ba't pinagbigyan dito? Wanna say hi kada kita kapamilya, especially magigiti anak mo and your husband. Go ahead, Eva. Hello sa taga Arani, especially kay asawa ko na ni Audits, Tantan, Audit Ertan, ni Din Maydrich, ni Tonton, ni Tintin, lagi upat nga anak ko, most especially to my mother, Evelyn Arsaga, tekabsat ko nga ni Valero Arsaga, kay ni ipag ko nga ni Rowena kaipang Arsaga, kay ni Marvin Arsaga, ken giti relatives ko sa Talawag, Reyes family, Aguinaldo, tapos dagiti familya sa San Nicolas, giti Arsaga family, ken amin nga friends ko, hello, salamalaikum, good morning, good afternoon. Okay. Okay, Eva, thank you very much. Thank you, Robert. Thank you. Okay. Maraming salamat. Okay, DJ Apo ni Eva Marie Arzaga. Actually, ni Eva Marie, yung pinsan niya, close friend ko, late Rodel Arzaga, ang pinsan ni Eva Marie. So, amok idiubing kami pa, kanayong kami di balay da di San Nicolas. Kanayong kami mapan makidrinks ijay San Nicolas. So, ganon na gagiyim ken kamsat. Kita nyo po, nakapinpintas ti sitwasyon da. Hangakas na di daduma, nga may padpadamag gagiyim ken kamsat nga nga mamalmaltrato, saan na mapakpakan, saan niya makaigem ti telepono. Kita nyo ni Eva Marie, isang kontak lang. Actually, last week pa sana ang kain naman tayo ni Eva Marie, but hanak mabalin ta di nga rod idil adha idi gagiyim kabsat after Ramadan gagiyim naghanda da ti dakkel then DJ 21 nya karnero apo ti pamigay DJ busda. So adda di kita na swerte at damit di kita saan na naisuno nga ni Eva may saka di kita kadwa dito nga nabaknang nga pamilya gagiyim kay kabsat ket adda iti nasayaat nga kasasaad. Okay, so kabayatan na po kasamaran niya mapantayo ka sa bari pahingin sa ganaming hindi pagsisinukatan ti kapampanunutan agyaman tayo ka diti sumaganad nga sponsors tayo ni Mr. Edwin Ancheta, EJ Toronto, Ontario, Canada. Maraming salamat my schoolmate Edwin Ancheta, ni Corimao Mayor Edward Buyet Kilala, Corimao, Ilocos Norte, San Nicolas Mayor Domingo Ambrosio, San Nicolas, Ilocos Norte, ni Mr. Jewel Centilla, si Lahaina, Maui, Hawaii, Onopre Durupan, iti Wayanay, Hawaii, ni Wayne Winnie Rumbawa, iti San Jose, California, Prince Jose, iti South San Francisco, California, ni Juanito Moller Pariulen Jr., Barangay 19 San Nicolas, kaya ni Mr. Loreto Tamayo, Waipahu, Hawaii, ni Miss B. Fiesta, Honolulu, Hawaii, ni Carmela Walker, San Diego, California, Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, Erlinda Perminhood, Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte, Kenti CB Farm, Kalawagan, Belisario Farm, Barangay Barisbes, Dingras, Ilocos Norte, babaeng kada Mr. Dado Belisario, kaya ni Ma'am Jeanette Belisario. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong diti Syudad Tiluwag. Asidig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
Daytoyen tinurore digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, Apo Kapitan? Yes, sir. Okay. So nalaingan deti nagpositibo iti dengue dito barangay yo. When, sir, magmitlaan dito panakakuha na, mag-isab lang yung platelet na, kung di ka mo nag-awi din siya. Yung nukas, parinukos, diay kang kanayin doon yung mitkit-kiti na bueno, every 6 months na display kami nung dadalagin di available na TRH yung madigili pag-spray o may medyo uray awan dengue ma-spray lang ka digiti balbalay ag lalo no nasasamek yun yung eskwela iso nga nag-spray kami di eskwela tayo kada simbaan yan no damaltos ikay tuloy mintong bigat set whole barangay no ko spray yung minamin ko. Okay. Kap, di ba pagka-adda ti ag-positive, adda kiti isuswat nung ti health office, ti munisipyo, nga investigation, no nakaalaan na, no, ijay balayda, ijay papanan na, or travel history, deti victim, Apo Kapitan? When sa nagpeso data, nangalan dati samples, the suspect na nagyanan dito, dati stagnant water, nangalan dati tiki-tiki ko na doon sa when positive sa DJ isang nagtudati agas digal man indis pa rin man itay kan nagitid da pwede gitinit na may ka-billion tawa ng pada readout ng mga makasdek DJ lamo kano mapan DJ lamo dumkid genet ket matay nung kan kadalilaw so nga may DJ intensity apo nga ratio tapno no nagwaras when no sakbay nga guwaras iti dengue ket maliplepan. Okay. Ano dito biktima? Is it ubing, lakay, bakit? Apo Kapitan? Or without mentioning the his or her legal name? Age. Okay. Legal age, sir. Apo Robert. Legal age. So, legal age. Oo. Hamit na apektaran, hindi kabalay na, isumit laeng. Okay. So, it's either 20 yan ni lakay na or the family house that ako isang mga alad at samples di ang sumbagyan na kuana. Okay, di awan pa tinimwar nga resulta deti panaka-examine digiti samples nga naala, Apo Kapitan. Pasigib sa sir, kung ganyan po sa nidad di kalman nangalad at di then tinesting that positive DJ tiki-tiki
at career tinengge isang si sinigsigod mit na panag-spray di tatay nga binalaga mo di paida tadigiti karuba da kadto dalusan da digiti arubayan digiti apong BHW da tanong ti tagriri da kita nyo ba si digiti kanal kada kung kunak mo kaniyada digiti possible digiti nababasa kada amuda mo Okay. ano ba nga kwati denggen dapat kita amuda ko mataramidan dan number 1 na rin nagdaldalos. Okay. Kap, parang ada digiti reactions digiti ka barangayan nyo nga negative kaditi isuswat yung nga panagsursor, panag-check kaditi stagnant waters or mabalin nga paglayan digiti lamok. Ada digiti na encounter yo kasjay, po kapitan, especially digiti health workers tayo dito barangay Davila, sir. Ako hindi kaya health worker to medyo mabandugdan agad medyo na dagsan kami pasit na pinagkuada isang anda pa nagkukuada ng mga alad naman agidin dispensar naman gagangay sa ti kwalita no medyo makuada sir. Okay. Nagpa-dispensar na kamot lang no ko. Okay. Kasi kung hanyong tan digita ko ta pagsayatan nyo digita kung kunak ko kanyada. Okay. Okay, apo kapitan, adda apelam kaditi bumarangay or kaditi agbubuyag dingdingig kaditi ita. Go ahead apo kapitan. Thank you very much. Thank you Sir Robert kita alam man na yung magundaway nga mga waragawag kadikita po nga kalugaran tayo. Oray kas taon na ito pinag-spray ni. Hindi pinang-check ka, di kita balbalay yun. No, na kayo mismo, kit hanyo tulungan tabagdigiyo. Dapat tikun ko natin yung panagdaldalos. So, nung numaliklikan, di kita yung sakit. Gararaira, busad dati lang. Alam kasi na po Diyos na ba yung awang kay Sister, Barangay Davila, iti Providence since December pa lang last year. Up to now, kasi na po Diyos awanin. Sapay nagpukaw dito nga COVID-19 ngayon tatakit adamit mandenggen so di ka sumanti ka nandaruan Isa runom dito kwata dito tapnohan na waras dito nga sakit Sir Robert. Okay. Okay, Kap. Maraming salamat. Itindad mo gundaway nga makainuman da ka ket sapay ta dito effort nga raramiden nyo ket maliplipan niti panagkanayon or panagwaras dito nga sakit. Maraming salamat po. Thank you very much Barangay Chairman Elviro Ago, sir. Thank you very much, sir. Okay. So di apo ni Apo Barangay Chairman kumpirmado adirbalin niya may sa apo nga kaso ti dengue dito Barangay Davila Pasukin Ilocos Norte. Wow, kablawak man gayam dito may sa kariri friend ko dito Barangay Davila ni Ma'am Margie Santos. Margie Santos dito Barangay Davila nagabungan na Davila Pasukin Ilocos Norte. Gagayim kay kamsat ken digiti viewers tayo. So no adda digiti mapasamak nga kastoy tumulong tayo apo hantay makiapa-apa hantay nga pagbalbalin nga negative. Kasi pagka pagka siguro adda sumrag iti panunot ti may sa tao imay digiti BHWs ij compound yo gagayim kamsat dili barangay officials gapud adda ti kasjay yung parang imagination mo ano nga tatamuda digiti di mi amot agdalos ano nga tatamuda digiti dugyot kami yung mga ganon but hanya kasjay puti para lang uniform, di pan nakaiwaras di information at the same time, no anat inted ti munisipyo, nga pagimbagan, nga mangleplep iti anyaman apo nga peligro, iso ti waras da, agtungtungpal dala di kita, mabambannog di kita apo nga BHWs, barangay Tanods, barangay Kagawads, together with the kapitan, sa munto mismisuutan ni daw, no pang pangigamit ti natamuyo, di mi amutag dalos, yung mga ganon, hana po, mabalin niya adda diti amuda na nga saan nyo nga ammo adda nakaligtaan nyo adda na anahan nyo na ammo nga amuda digito kasi na-train digitoy para iti panang sugpo panang kita apo kadito mabalin nga pagitlugan pagumukan digitoy lamok nga digitoy ket maibaga gagayim kay kabsat nga carrier kadijay nga virus so no pa Davila kung na po kapitan ket makapagkikinaawatan damit lang kung na okay happy viewing Mr. Edwin Ancheta dita Toronto, Ontario, Canada ni Apo Barangay Chairman Henoruso Palumares Dingras, Ilocos Norte natay barangayen nalipatak man diti barangay Saludares nga pala okay diti kasinsin ko nga pisi puso na ni kasinsin Marjorie gasat nga malemyo agyaman tayo di pa nagbibuya pa ni Arnel Lancheta manipo dapo ijay Italia ni Roldan Luy ni Compadre Rexy Buyat
ni Renzi Sugkang dita Metro North Insurance Security Agency, ni Lynn Joyce de la Cruz. Ay, happy watching. Madeline Lazo Ramos. Iti Madeline, ano na ba yung butik mo, Madeline? Nakalimutan ko na tuloy. Di Barangay 47, Bengkag. Gagayem Kansat. Ni Abalayan, Lando Barot, iti Hawaii. Ni Dema Paulino, happy watching. Kaya kasama din ni my friend, Benny Gabriel, kani Mrs. Nasali, dito Hawaii. Thank you very much. Hindi pa nagbubuyayo. Iti programa tayo, Damdamag ni Berto. Piya kayo dito Hawaii, tadot pagtrabahuan dito. Awan, narigat ti pagtrabahuan. Okay, kada kaya amin na po mga viewers. Maraming salamat. Good afternoon. Kada kita ay taga Pilipinas, kita ada di abroad. Good evening ni Edwin Ancheta. Good morningen para king kuana iti Ontario, Canada. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edideto nga paragtutudo, agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti na kapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Ora na niyan, may lamok kita, dalatad ta. So, importante, kung nata yun, prevention, Sir Robert. And importante pa, pabigsahin tayo, naturalesa tayo, no? 90% met ket di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yan, nagkiti ko nata yung letter tatlo nga B nga kung nata yung blood pressure, blood sugar, body weight, no makontrol mo dito, ay pumigsa, ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makakagat ilang mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng nabigsada naggurigor andamit nga makarik na ti madi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Ridad Farm Supply, pakagatangan kadigiti kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadigiti taraken nyo adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo di paragtalon ken panang padakkel kadigiti taraken nyo adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakuda, ngem na nga to ti kalidad na produkto. Mapantayo naggatang kadigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Ili ti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Lavinia's Beauty Parlor. Kayat mo ka diti na idumduma pa nagpapintas wenno pa nakasalwad talangam. Lavinia's Beauty Parlor ti Papanam. Gaputay jaya da digit sumagana da serbisyo kasti haircut, manicure, pedicure, hair color, reband ken sabsabalipay. Nakalukat da pare ti lalaki ken babae. Saan lang data? No kasapulan nyo ti serbisyo da para ka digiti dumdumang okasyon. Nakasagana digiti isem nga agpapaay iti Lavinia's Beauty Parlor nga agserbi ka na kayo iti nalaka apresyo. Lavinia's Beauty Parlor, ti lugar nga mangirwar ti napintas wenno nagwapo alangayo. Lavinia's Beauty Parlor, Masarakan iti Batak Road, paset ti Barangay 16 San Nicolas, Ilocos Norte. Lavinia's Beauty Parlor, gupit sexy, gupit pogi. Ti Lavinia's Beauty Parlor ket makasapol ka rin ti beautician sa lalaki man wenno babae. No kalikagom nyo ti may empleo. Magipagkita kay ni Mr. Jaime Perdonio iti CLJ Store iti paset ti Batak Road, Barangay 22 San Nicolas, Ilocos Norte. When tumawag iti cellphone number 0908-952-3930. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus.
Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort na dalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City, kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dinto malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong diti Syudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, tuloy. Ti damdamag ni Berto Cablaon tema na po dito graduates. Iti Mariano Marcos Memorial, MMSU, Mariano Marcos Memorial State University, nga naarami da po iti kalman. Ni Sherwin Dagan, anak da Mr. and Mrs. Ni Sherry Ann, nanagan ni Father Nan, nalipatak meten, Wilson Dagan, gagiyim kay Kabsat. Ken kasapay kablaawag iti panagturpos ni Mariel Pahinag, iti barangay 45 Tangid, Lawag City. Happy watching ken ni Leriza, dita barangay 45 Tangid. Congratulations kadito naganak ken ni Mariel Pahinag, the Mr. and Mrs. Pablo Pahinag. Welcome home ken ni Leonie Pahinag from United States of America.
gagiyim ken kakabsat. Amin nga graduates nga jak may naganan, congratulations. Dita bungan ti sakripisyo yo nga kanayon nga mapanjay eskwela tapno agadal ken bunga ti sakripisyo dagiti mangipatpatulod kada kayo ije pagadalan, dagiti naganak kada kayo nga agsak sakripisyo wenno mangipapaay iti responsibilidad da iti beneg ti edukasyon. Tilaksid nga napasaran tayo apo dito epekto ti COVID or pandemya. Dapat lang nga po graduates tayo gagingim ken kaabsat. So amin na po nga nagturpos sa dinuman niya isa pag-eskwelahan na happy graduations and congratulations. Okay? Mapantayo po ni Comadre Emerlinda Corpus dito Hong Kong na gasat naragsak nga panagbuybuyam Comadre. Okay, mapantayo po Estados Unidos gagingim ken kaabsat. Kinanunungan digiti miyembros ti United States House of Representatives ti Kongreso da po House of Representatives da kay panakairaman iti amendment nga detoy ket kalikagom na nga isardeng ti tulong ti Amerika iti Philippine National Police gigiyem kay kabsat detoy nga gakatapo ket pare ti National Defense Authorization Act iti tawen 2023 tumit ket di pa lang tawen 2023 iti maysa nga rakurak kinunat International Coalition for Human Rights in the Philippines International Coalition for Human Rights in the Philippines nga malimitaran babaen iti detoy nga amendment limitaran na ti tulong ti seguridad para iti Philippine National Police aging gana nga di masungbatan wenno ipayan ti kaipapanan ti maysa nga serye nga kasapulan unay iti biang ti human rights. Rumbeng kuna ti Secretary of State and Defense nga ti gobyerno ti pagilyante nga Pilipinas get inyuswat na tinindaklan nga investigasyon ken kastameten nagbalegi nga na-prosecute digitay miyembros ti nailya na pulisya nga dagitoy nga miyembros ti nailya na pulisya wenno pulis gagayem ken kabsat ket nagsalungasing daapo iti kalintigam pangtao human rights gagayem kunana nga ti amendment ket rumbeng nga itden na iti epektibo nga panang proteher ti Philippine National Police ti karintigan ti trade unionist, journalist, human rights defense, critics ti gobyerno, pamati ken relihiyon na dito religious leader ken sabsabali pa nga civil society activist. Ayun protection gigiyem kaabsat. Iti biyang ti wenno nagbali na palawag ti iti House floor kinuna ni Pennsylvania's Representative Susan Wild nga isuna tinang-introduce iti dating amendment isu ti author gigiyem ken kabsat nga tibwis digiti tibwis nga makulkolekta ti Estados Unidos ket saan nga rumbeng nga mausar tapno maipaay wenno mangipaay ti armas wenno panagsanay kadagiti sabsabali nga grupo tapno matulungan da iti pwersa ti seguridad babaen iti estado ti Pilipinas no addamet digitay maararamid nga pan nakasalungasing ti kalintigan pantao babaen kadagiti pulis. So ana digiti kukwestiyonaran ti Amerika gagiyem ken kabsat aglalo iti biyang ti digiti diputado kang runaan na apo iti author iti author nga diputado manipud Pennsylvania nga amuna nga panagsalungasing digiti uniformado digitoy police iti human rights gigiyem kay kabsat tama alangan niya DJ buwis digiti tao da ket itid na nga tulong or pangsanay armas or anyaman nga form apo ti panagaypay ti tulong iti depensa or seguridad gigiyem kay kabsat no digitay met maipaayan ti tulong ket isuda met gagiyem ken kabsat nga isuda met apo digitay mangsalsalungasing ti kalintigan pantao kaslamet kada tayo ditoy pagilya na Pilipinas di ba adda digitay representatives nga mangirepresentar ti nagduduma nga sektor nga kunada ditoy met pundon ti gobyerno ket ipandamet ni napo nga paggatang ti armas wenno idonardamet den kadagiti kalaban ti gobyerno especially ti komunista nga grupo adda digiti estudyante from UP digiti ket scholars wenno pagadadalin ni dati gobyerno
or enjoyin da di kita programa ti gobyerno manipod nga maipapay may bukbukbuk di University of the Philippines nga misuda supporter di kita leftist, supporter di kita communist gagiyem kay amsat. So parang ganun din dati example apo tibiyang ti House of Representatives ijay Amerika nga ada dati amendments apo nga nairaman dito iti panakay sardeng paylaeng into the 2023 ti papaay nga tulong gagiyem ken kakabsat ni Amerika iti Philippine National Police. Another example gagiyem ken kakabsat ni PCSO Philippine Charity Sweepstakes Office gagiyem na tinagbali na pangtanay di biyang ti Philippine National Police. Dito yung ahensya ti gobyerno, PCSO, Philippine Charity Sweepstakes Office, isuda po ti mangiman maneher ka dagiti sugal. Ano nga klase ti sugal? Gagiyem kayong kakabsat to include number games. Dito ibagbagatay nga huweteng nga itan ti awag tayo loto. Gagiyem kayong kakabsat. Tinagbali na pangta ti PCSO ti Philippine National Police. No diyo kabalinan nga kamaten wenno pasardingen dagitay maararamid nga illegal pa nagsusugal nga kalaban dagiti pasugal ti estado babayan ti panangimaton ti PCSO ikatenmi nga mamimpinsan dati 1% nga sumsumrek iti biyang ti Philippine National Police coming from PCSO. Yan yung pangta, di bantada. Hindi ko gagihim kayong kaabsat. So siguro nga nagbalin nga na iget ti Philippine National Police nga mangkamat di kita illegal pa nagsusugal kasla kuma baraha dita nagminatay baraha dita igigid ta diding di kita kasamsamay kan to include tupada gagiyim kay kabsat ken sa balipay nga klase iti sugal nga digitoy ket saan nga nalisensyaan na po babaen ti pammalubos ti gobyerno or iti biyang ti PCSO gagiyim ken kabsat. So parang ganun din ti kayat nga ipamatmat apo ti US House of Representatives iti pagilian nga Pilipinas nga saan da nga mangiteden iti tulong iti biyang tinailya na pulisya aging nga di may ipakita ti gobyerno nga nakamat, nakaswan, naprosekyot dagitay kameng tinailya na pulisya nga digitoy gagiyem keng kakabsat ket adda digitay sungsungbatan na nga panagsalungasing iti kalintigang pantao. Yan po yung DJ Apo ti agbalbalin nga mensahe dito nga amendments gigiyem keng kabsat nga pinaburan ti kaadwan kadagiti Amerikano nga didiputado gigiyem keng kabsat babae na po iti author nga dati representative from Pennsylvania gagiyem keng kabsat nga isu apo iti author apo dito nga amendments tapnon ti kasta saan nga agtultuloy nga tultulungan dati kapulisan nga addamet di kita nakapenpen nga pan nakasalsalungasing ti kalintigan ti tao babaen kadakwada nga miyembro dagiti na weno kameng tinailyan pulisya. Yun yan yung paksa, yan yung mensahe gagihim keng kabsat iti author apo ket ni Pennsylvania's Representative Susan Wild nga nang-introduce po kadito yung amendment. Kunana, tibwis, wenno taxes nga makulkolekta kaditi Amerikano, iti Amerika, ket saan narumbeng nga maaramat, nga mangipaay ti armas, panagsanay, wenno anyaman na klase ti tulong kaditi puwersa pang seguridad nga kasti estado ti pagilya na Pilipinas nga addamet digitay panagsalsalungasing digiti pulis iti kalintigan ti tao. Yun yung mensahe. Yan yung DJ Apo ti kalikagom tinasao nga amendments nga mangisarde nga po iti tulong ti Estados Unidos iti nailyan pulisya dito ipagilyan. Okay? Awanin na po tinabati pa yung oras dito nga tinga ti aldao para iti damdamag ni Berto. Tinagan nyo Maki Paulino Agustin iti technical control. Dati apo ti bagayam nyo Robert De La Cruz. Mangibatin ti natalinaay nga aldaw ti winumalem ti Sabado ti amin na sapada. Agyaman kami tingkay panagbuya ken panagdingeg iti programa Damdamag ni Berto. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagom diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagom tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan.
Damdamag ni Berto. Kakailan, at iti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan luang kalbing ken karnero po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kadagitoy ko madanong nga ipainom tayon ket hang agapo kadagitay stagnant waters tadije pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no Juan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom de tataraken at takpimet nabasa di kimot na papurgami nga dagos no haday di apo so nga ken dito pinagtutudo na dakalamanag nasalsud mo dito Robert Yes, Doc. dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen mga no aglayos ket ma-overflow da karayan madida makarukat ta nakagalot da why not igalot yung laingan di asideg di balbalay yung mga ramit kay te temporaryo ng paglinungan da. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Baliw nga kumablaw kami papagayam, itinagasat nga malem, ti Sabado tayo amin na sa kapada, edideti may ka-16 nga aldaw, di bulan ti Hulyo 2022. Dahil di pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo ti technical control ni Chairman, SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tap ni Danon Meet sa Balipay, nga parang ti programa tayo, Tinapalabas. Ladingitan mi papagayam, ti saan mi nga panakaidanon, iti dati nga programa, iti kalman, kapo iti panagpukaw, iti internet tayo, iti internet provider tayo. So nga, saan tayo nga nakapagprograma, iti programa tayo, Tinapalabas. Idanon mi itangal daw, iti may kadwan, nga paset, dito surat, nga nakaipadaunan, ti pakasaritaan, ti biyag kinayat, ni pagayam tayo, Alfred. Kasangmanan, yan tayo ituloy nga ibasa ti surat ni Alfred, pagyamanan tayo gitinayat nga tumultulong ka na tayo, iti programa tayo, Tinapalabas. Ti CB Farm, Kalawagan, Belisario Farm, iti Bares Besdingras, babaeng ka na Mr. Dado Belisario, kani Ma'am Janet Belisario. Ni Erlinda Firminhud, iti Barangay Naglikuan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, San Nicolas, Bacara, Ilocos Norte. Ni Carmela Walker, manibut San Diego, California. Naragsak nga panagbakasyon ni Ma'am Carmela Walker.
Kastapay ka ni Miss B Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Juanito Moller Fariulen Jr. manipod iti Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte. Prince Jose iti South San Francisco, California. Ni Wayne Winnie Rumbawa iti San Jose, California. Ni Mr. Onopre Durupan iti Guayanay, Hawaii. Ken ni San Nicolas Mayor Domingo Ambrosio iti San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Corimao Mayor Edward Buyet Kilala iti Corimao, Ilocos Norte. Ken iti classmate ko iti Northwestern University nga ni Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexunto Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexunto iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa ken di dagserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto palipatan na paragtitipon gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexunto Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexunto Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dinto malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexunto Beach Resort. Pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexunto Beach Resort. Kasamanan niya ituloy tayong ibasa di surat ni Alfred. Kablawan tayo ti panagbuybuya ni Eloisa Guerrero. Thank you very much iti panagbuybuyan pagayam ko iti programa tayo tinapalabas. At di nga din ti tuloy ti surat nga nakipalaunan ti pakasaritan ti biag ni pagayam tayo Alfred. Nupay narigat ti trabaho nga naserkak. Iri kamanilaan manong gaputa. Agbagkat kami nga rod kadiri chemicals.
inanungsak. Pinatadem nak wenno pinarigtanak ti karik kaday di amak. At tulungak pare ti panakalipas ti panagadal. Ti kabsat ko nga ni Alvin, ngayon bati ka probinsya. Wen manong, pinagbalin ko nga, inspirasyon ko ti kalikagum ko nga, mangtungpal iti dedi karik. Isu nga inpasnek ko iti nagtrabaho. Nakipagnaid kami ti uliteg ti karubami wenno gayem ko ngay may ti Manila. Ngem, makipagbagi kami karik iti magastos. Kasi di bayad ti silaw, wenno kuryente, pakaramanan metten ti danom. Agingga nga naikideng mi iti kabsa, wenno iti gayem ko, nga makisina kami iti banga. Wenno pa nagluto ngamin ket agbalon kami no mapang kami iti bigat. Adamit ti gidigundaway nga mapang kami mga iti karinderya. Ngem gaputa, awan pa idi ti adu nga kwartami. Kinay kayat min iti agbalon wenno agluto. Imanamong met ti uliteg ti gayem ko nga makisina kami iti banga wenno paglutuan. Laeng mangted kami iti nayon ti pagbayad da iti elektrisidad. Kastamet tiniti danom. Nga isungarod ti napatuloy, Manong Robert. Naglabas di kiti aldaw nga di napupuutan kabsat ko. When, umasidigan ti panaglukat ti klase. Agdwa abulan akpayla idi itinasao nga trabaho. Naawananak tinamnama gaputa. Basit ti urnong ko. Kasla maawananak idin iti namnama gaputa. Adumit gayam ti magastos. Nupay adadakkel basit nga sweldo. Isungay pakamok ni Alvin nga saan pa'y laeng nga agin enroll. Timawaga kiti kabsat dedi tata wenno nanan ket kinasaritak ni Alvin. Ading ko saan ka pala nga makapag-enroll basit pwede ti urnong ko. Ngamin adumit ti magasto dito. So nga agpalabis ka pala laeng ta edi sumarunong semestre wenno sumarunong pa naglukat ti klase ket isunto ti panag-enroll mo. Kinunak, simong bat ti kabsat ko ket deta pay lang amin ti bagbagak inikeng kamanong nga tumulong ak pay lang nga sapol. Tapnon ti kasta ket adda maurnong ta pare di panagadal ko. Kinunana no pay madlaw ko analiday ti kabsat ko. Wen pasensyakan. Ngem ikarigatak. No mabalin ko nga agenroll ka iti second semester ket agenroll kanto. No sana mabalin gaputa irregular kanton masapul nga agenroll kanton iti sumarunong nga opening. Manamong ti kabsat ko Manong Robert. No pay siyak na liday. Kenamok nga ori ti kabsat ko ket naliday. Iriday dingin padamat ko kabsat. Nagtultuloy ti panagtulid ti aldaw. Wen kabsat. Nupay napaayak nga mang-enroll iti kabsat ko nga ni Alvin iti panaglukat ti klase. Imapay met kanyak tinapinta sa gasa. Wen Manong Robert. Iti assessment mi iti simrekak nga faktorya. Gaputas siya ket nakagteng iti kolehyo nupay second year college laing. Siyak ti pinili ti supervisor mi nga mangkita ka di kakadwak nga adday ti karigatan nga trabaho wenno ti panagbagkat. Wen kabsat da kami ti agbagkat ka di chemicals. Edinto nga di ti malpas nga tsinelas ken maipak di gitoy. Bagkaten mi manidida usar ti durun-durun ngamin ket awan pa ti makungkuna nga forklift wenno makinarya nga mangbagkat ka di gitoy. Salansanen mi ida iti bodega ket no umay di iti truck da kami metlaing iti karga. Ket may biyahe dito'y may pantinagduduma probinsya. Pakairamanan dita Ilocos Norte, Manong Robert.
Naabot ko ti kolehiyo idinto nga diti 8 akakadwak ket nagpatinggada lang iti high school. At dapay saan niya nakailip pa si high school. Siyak tinapusgan nga supervisor. Iti biyang dagiti kakadwak nga parabagkat. Saan ako niya agbagkat. No diket isup-supervise ko manong ko ti panagtrabaho da. Ken siyak ti makiniggem ti record iti sumrek iti bodega nga finished product. Medyo dakkel basit ti responsibilidad ko. Ngem no idasig ko iti trabaho nga panagbagkat. Adayo nga nanamamayitan. Iti ayan ko. Saan lang adeta manong Robert? Naingato pa iti sweldo. At dati, naited kanyak nga 20 a pisos nga nayon ti sweldo, iti kada aldaw. Dakkel ba nagdetoy? Kapsat ko. Kiti baro nga trabaho, kiti nasa nga faktorya ti chinelas. Ket kinung ko na kiti bagik. Dakdak kilitan ti maornong ko. Dakdak kilitan iti maidulin ko nga maornong pare ti panagadal ti kabsat ko. Aging ga kabsat nga nagdesisyon ti kaanakan ti akin balay nga pagiyanan me nga sumina. Diyakam mo noan niya tinapanunot nangim kasla adda saan da nga pagkinaawatan ito uliteg wenno kabsat ti amana. Kinuna kanyak ti uliteg ti gayem ko nga may maysakan dito kwarto nga pagyanam kaputa imanawin ti kaanakak. Makipagnaed ka nun iti gayem na nga aday ta sidag ti faktorya. So nga Solomon ditoy. Kinuna na uwen manong angim jak maited ti kontribusyon ti dua nga tao. Agur-urnungak ngamin para iti panagadal ti kabsat ko. So nga no, paibaklayo kanyak ti it-ited nga pagbayad ti kuryente ken danom ti kadwak. Saan ko nga maipaay? Kinunak nga malidayan ken madanagan. Imisem ti lakay ket kastoy ti balikas na. Saan mo nga panunutin deta? No anya ti dati nga kantidad nga it-ited mo, isulat ta ti eded mo. Total awamit ti kanakak. Mawatak ti kaririknam. Ken makitak nga mas ad-adayo nga nataltal na nasingsingpet kangem ti kanakak. Kastamit ti kalikagum ko ken kuanangem. Saan met adumngeg? Adad namit nga makibarbarkada kas makita met. Rumwar, no makasangpet kayo, no makadigos, santula sumangpet iti parbang. May sakadi iti pagamkak kita manganta. Madlaw da nga, agsusugel no may iti trabaho. Aglalo keng kagaputa, sikati supervisor na. So nga, madanaganak, kinasarita kangem, sabalimet ti panangipapanay, ti panangbiling ko keng kuana. So nga, awan ti babaling ko, inbaga akong niti kabsat ko nga, tumalawin iti balay tayo. Wino balay mi. Makamoy sunan iti biyag na. Ti kumalilaglagit na, syakti. Nangala kada kayo dito, ken nangisirek kada kayo iti trabaho. San na metapi ng panunot. Ken kargo kayo. Aglalo ken kuana, gaputa, anak ti kabsat ko. Kinuna ti lakay. Agyaman no kasatata. Agyaman launay. Kinunak kabsat ket pimanawin ti lakay iti ruangan niya nagtakdiran na bayat ti panagsarsarita may. Kasanganan nga ituloy tayo nga ibasa diti surat ni Alfred pagyamanan tayo di kiti naayat nga sponsors wenno tumultulong kada tayo iti deti nga programa. Ti Kalawagan Belisario Farm, wenno ZB Farm, iti Barisbesding Ilocos Norte, babaeng kada Mr. Dado Belisario, ken ni Mrs. Janet Belisario. Ni Erlinda Ferminhood, iti Barangay Nagdikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Carmela Walker, iti San Diego, California.
Miss B. Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Juanito Muller Fariulen Jr., di Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Franz Jose, iti South San Francisco, California. Wayne Winnie Rumbawa, iti San Jose, California. Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Jewel Centillas, iti Lahaina, Maui, Hawaii. Ti madaydayo nga Apo Mayor, iti Ilia San Nicolas, Mayor Domingo Ambrosio. Kastapay, ti madaydayo nga Mayor, iti Ili Ticorimao, Mayor Edward Buyet Kilara. Ken kastapay agyaman tayo ken ni Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurore di agisem kari di daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Daak iti kwarto nga pagupupaak Manong Robert. Gaputag may sa ako na dati di gundaway nga mapanpanunot ko ti gapwak nga probinsya ti Ilocos Norte. Mailiwa ko ni ti kabsat ko nga ni Alvin. Kenuremet ket di kiti kakabagyak kang runaan nati naganak ka di nanang. Anya nga tano dito ilaingen niya pagadalik ni Alvin. Tapno dakad kadwak. Mabalin na makatulong pa kanya kiti. Panagluto ken. Panakaisagana ti balon ko nga mapaniti. Trabaho. Adadumit din yung mga anak kiti karinderya nga min ket mabanugak met. Dakdakil di gasto kiti karinderya. Kinung ko na kiti nakem ko. Agingga nga napanunutak manen nga tinawagan ti ikit ko wenno kabsat de dinanang. Nga isu di mangkadkadwa kini Alvin. Dito nga nakasaritak ti kabsat ko. Anya ti makunam no. Agluwas kalaingen nga umay dito'y Manila ta. Agkadwata dito eh. Ken dito'y kanton nga agadal. Kinunak. Talaga nga alain nak dita manong, mapadaka kundi kung kunada a Manila no kasta. Sipud pan na kaya nakko ket sa anak pa yung may dita. Ket di hure ket di siyak. Itamit lang nga makaumayak dito eh. Laing nung may ka dito ay agsingsingpet ka. Saan ka ngagbalbalin nga naballog wenno
maawis ka kadagiti buya wenno papapanan wenno pagpasyanan dito pagmanunutim nga dududwata ken masapul nga maturpos mo ti paragadal mo wen manong ken maitulong ko king kano adapt nun dita o sige itid mo nga rin ti telepono ken ni auntie ta kasaritak ta umayda kanto itulnugan iti terminal into no Rabino Sabado ta sabating kanto iti parbangon ti Domingo maisaganam ka din iti arwatem wenno kasapulam nga itugot no kas magarigan iti kasta nga katindog laeng ti tiyempo wenno aldaw anatatan Huwebes itan so Biyernes Sabado agbiyahe kan uwen manong o dati na anti agsarita kayo nga rod kung ti kabsat ko kit dita ngayon pakadak ti kabsat ko kani anti kanin bagak pay nga makaamuntulayengen nga mangilawlawag kadadulo kini Lola nga alae kun ti kabsat ko tapno dakat kadwak kanin bagak nga kailiw ko unayen ti kabsat ko nga ni Alvin Manong Robert. Ni Alvin iti Manila. Napangko sinabat iti terminal ti bus nga gapo dita Ilocos. Napalalo nga ragragsak na nga nakakita iti syudad. Manong ko. Ti syudad nga napno karigiti sulisog. Syudad nga napno karigiti di mailawlaw nga pagtingkin pasamak. Mang mata-mata ti kabsat ko. Manangad-tangad karigiti nangangato apasdek. Huy, saan kang tangad-tangad kit no? Madlaw na nga taga-probinsya ka, loko. Kinunak nga nagkatawa kit. Damo kita ti makakita ka di kita. Awan met ti kakastay di Ilocos nga. Maayayo ak manong. Apay, madlaw na ka nga taga-probinsya no, kasta ti Jarmo. Kitwen ata, amuda nga agdadamo ka. Kin, amuda nga agapu ka iti Ruar ti Manila. So nga, saan mo nga aramidin ti kasta? O may kan. Dedan ti taxi nga, sinitsitak nga, may mangitulnog ka dati iti pagiyanak. Naglugan kami iti taxi. Wen manong. Ngem uri iti uneg ti taxi, madlaw ko, nga kaslamanal talangkyaw, ti kabsat ko, nga ni Alvin. Nga mangipaneknek nga isuna, kitagdadamo iti syudad. Balina ka naragsak, gaputa kadwak ti kabsat ko. Nupay, kunana nga, maburing no awanak. Adala amin nga maububrana. So nga, engatangak kadagiti nagduduma nga pocketbooks. Nga mabalin na nga basa-basain, nga awanak. Gimatak pa yan iti basit nga telebisyon. Nga mimpakada kiti agtagikwa iti balay. Napyala nga pagmulmulinglingan na. Nagbalinmet nga namay ko ni Alvin gaputa. Amuna met ti makibagay. Isuti umuna nga agriing iti bigat, agluto, isagana na ti pamigat mi keng kastamit ten. Balon ko. Masasyanak pa keng kuha na idinta, isuti aglaba. Manong Robert. Nakibagay nga talaga ti kabsat ko. Siguro mapanpanunot na ken makitkita na no kasano ti rigat ko. Iti masapa nga panagriing tapno sumrek iti trabaho. Ken pasaray malado akadumteng gapo iti traffic. Agmalmalem iti trabaho ken aginana iti agpatnag. Santo manen masapa nga agriing tapno mapanmanen agsubli iti trabaho. Manong Robert. Kadadunan ti panaglukat ti klase, kabsat. Ditan manong nga in pinag-enroll ko ni Alvin, iri maysa nga kolehiyo, iri saan nga unay nga adayo iti ayan mi. Maminsan laing aglugan, ket dakkel deta nga masalbar mi. Makadano nen iti nasao nga pagadalan. Nag-enroll iti National College of Business and Administration. When ti maawawagan NCBA.
Sadyay nga in-enroll na ti kursuna nga komersyo. Pagayam ko. When manong iti panagbasa wenno panagadal ni Alvin, talaga nga dandani mapan amin nga masweldo. Oret isang kabasit nga ornong koket. Medyo nakatakatan kaputa. Ado digiti masapsapol iti panagpaada. Ngeman niya nga rut kabsat ket isu ti kalikagom. Wenno iti isu ti pakatungpalan day di karik. Kada iti naganak kanyak kang runaan na iti pimusay nga amami. Nagbalinmet nga napasnek iti panagadal ni Alvin ti panagriknak. Awan digiti gundaway nga marabrabi nga sumangpet. Ken kastamit ten nga kanayo na palpalagipak. Wenno kasarsaritak tunggal sumangpet iti rabi. Kumusta ti panagadal mo? Mayat ka dimit laeng? Maka sungbat ka kadimit laeng no? Pasungbatan da ka iti klase o. Panangangangaw ko kini Alvin. When met amanong anya launa di panagkunamon nakapsutak launa yan. Saan kong ibagbaga ti kasta? Amom, amangan tamabaing ka ta sa bali nga lugar ti ayan mo. Saan kang nagbabain husto lakit diti sungbat mo? Uwen manong, amok met deta, kin may isa. Nayadaptar ko met ti bagik dito eh. Diretso met ti panagtagalog ko, saan met nakaslay di. Kinunana nga imisem. O sige nga rod. Yadda kon ta repaswem di iti leksyon nyo ha. Siguradwem nga diretso nga makasungbat ka. Ang iti makasungbat ka ita, into nubigat saan, into maminsan anman. When? Kinunak manen nga inyangaw. Wen, sige manong, agi na nakakit din kat amok nga nabannog ka. Naglabas pa iti aldaw na anayas met ti panagbiag. Wenno panagyan mi iti kabsat ko. Nupay medyo marigata na kiti pinansyal. Naragsakak nga kadwak ti kabsat ko ken ti makitkitak nga kinapasnek na nga agadal. Wen manong Robert, awan pang isukatak nga tamit ten no kinapasnek. Ken mapneka kiti makitkitak ken ni Alvin iti panagadal na. Dukasta nga agisang pet ka iti grades na makayayo met. Nangangato met iti grado na. Isu nga, kasla masubsubadan ti sakripisyo ken rigat ko ken kuana. Iti panag trabahok tapnon ti kasta makapataod ak ti kantidad para iti panagadal na. Iti ligudan dagita nga kinaragsak wenno pan nakapnek. Adala tagayang banag nga sumangbay, manong Robert. When, adala tagayang banag nga sumangbay, nga di mo maliklikan. Dita kabsat nga, nagpitikmet ten ti pusok. When, adamet ten ti nasirpat ko nga dayag, nga kasla nang balod iti sibubukela kinataok. When no nakasagana nga pagduyusak, when no pangipudnuak ken ni ayat. Daytoy manong Robert ket ni Christina. Ni Christina ket inaudingem siya ket idwa nga tawen. Mabalin nga agkasinsadar da iti kabsat ko nga ni Alvin. Agpapay iti karinderya nga mapangkupang panganan. Ngamin o reno agbalunak. Kay ket ko ti mapan iti karinderya ket gumata nga kiti mainayon iti balon ko. Wenno saan soft drinks nga ibulon ko iti panangan ko. Nagbalin kami anasingid ken ni Katrina. Ditoy nga naamamok nga isuna ket ulila met ten iti ama. Ket tilayngin inana ti kadkadwana. Isu nga napanunutan na iti agtrabaho gaputa nagsardeng met iti panagadal. Kasla kanyak kabsat. Kas tinapasamak kanyak ka agtrabaho akita ket ipuspustak amin nga masapulak para iti kabsat ko.
Isuna met agtabtrabaho kano tapno makaornong, ket ituloy nanto ti panagadal na. Nupay liklikak kumapaylaeng ti masulisog kinayat. Diyak na igawid tiriknak. Wen kabsat ko. Diyak na igawid tiriknak ket iti na minsan inawis ko ni Christina nga agpasyar kami. Manamong met ni Christina. Naramid nga rod ti panagpasyar mi ti aldaw ti Domingo. Gapot ay iso ti bakasyon ko. Bayat iti kaadami ti parke saan kon nga sinayang ti gundaway. Inpudnok nga agayatak unay kenkwana. Wen manong Robert. Kaasi ni Apo Diyos sa anak na pinaay ni Christina. Ngem kinunana nga no makaururayak sakam to agbalin nga seryoso ket napintasunay. Ngem no saan ko kanu nga mauray ti gundaway nga agbalin ka maseryoso iti relasyon mi. Ket amanganta isuntumet laeng ti pagsinaan. Saan ka nga narigat nga ayaten ko na nakanyak. Ngem laeng adda karigit ti bagik ken tinaganak kanya. Tapnon ti kastakit tong pale. Isu ti panakaturpos ko iti panagadan. Kastamet ti simwiplo ti panunot ko. Ti karik ka di tatang nga isu ita ti dakkel a responsibilidad ko. Iti biyang ti kabsat ko nga ni Alvin. Isu nga immanamungak. Nupay kasta kabsat ko talaga kasladyak magawidan tiriknak. Napatig-unay ni Christina kanyak. Enkariki ti bagik nga isu ti umunaken maudi nga ayatek manong Robert. Kasangwanan nga ituloy tayo dito surat ni pagayam tayo Alfred. Agyaman tayo ka dito sumaganad. Thank you very much kani Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Ni Corimao Mayor Honorable Edward Buyet Kilala. Ni San Nicolas Mayor Honorable Domingo Ambrosio. Ni Mr. Jewel Centilla iti Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Wayne Winnie Rumbawa iti San Jose, California. Ni Prince Jose iti South San Francisco, California. Ni Juanito Muller Pariulen Jr. iti Barangay 19, San Nicolas. Ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Miss B. Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Ni Carmela Walker iti San Diego, California. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Erlinda Ferminhu iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. CB Farm ino Kalawagan, Belisario Farm iti Barisbes Dingras, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply, pakagatangan kadigiri kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadigiti taraken nyo adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo di paragtalon, ken panang padakkel kadigiti taraken nyo adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakuda, ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo naggatang kadigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Ili ti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Lavinia's Beauty Parlor. Kayat mo ka diti na idumduma pa nagpapintas wenno pa nakasalwad talangam. Lavinia's Beauty Parlor ti Papanam. Gaputay jaya da digit sumagana ti serbisyo kasti haircut, manicure, pedicure, hair color, reband ken sabsabalipay. Nakalukat da pare ti lalaki ken babae. Saan lang data? No kasapulan nyo ti serbisyo da para ka digiti dumdumang okasyon. Nakasagana digiti isem nga agpapaay iti Lavinia's Beauty Parlor nga agserbi ka na kayo iti nalaka apresyo. Lavinia's Beauty Parlor, ti lugar nga mangiruwar ti napintas wenno nagwapo alangayo. Lavinia's Beauty Parlor, Masarakan iti Batak Road, Paset ti Barangay 16 San Nicolas, Ilocos Norte. Lavinia's Beauty Parlor, gupit sexy, gupit pogi.
Tilabini's Beauty Parlor ket makasapol ka rin beautician sa lalaki man menu babae. No kalikagom nyo ti may empleo. Makipagkita kay ni Mr. Jaime Perdonio iti CLJ Store iti paser ti Batak Road, Barangay 22 San Nicolas, Ilocos Norte. When tumawag iti cellphone number 0908-952-3930. Kasano panangigawid iti rikna? Wen pagayam ko. Nupay kasano panangigawid ko iti rikna gapu iti panangadipen kanyak ni Cristina. Talaga nga narigat nga sebseban ti gumay gayib-gib nga apoy. Nga manglamlamuten iti magmag akayo nga kunada. Wen no tinatangke na kayo. Manong Robert iti na minsan nga panagpasyarmi ken ni Cristina. Diyan mo no simiplot kanyak ni Suliso. Tembes nga iti parke manen ti papanami ket sa anen. Binilin ko ket diti kotse nga mait mangiturong iti maysa nga in wenno hotel. Saan met ket di nga nagkedked ni Cristina. Nga midiadda kami ti uneg tinalami sa kwarto tinadakamat nga in wenno hotel. Kastoy di kiti balikas na. Saan na yang imbagak nga saan tapay launay nga seryoso. Apay nga dito'y metente nang ipanam kanyak. Kinunana. Diyak may gawid tirik na. Ay ayatin ka unay. Ay ayatin ka unay, Cristina. Kinunak manong Robert nga dita bulon kon tinangarakop keng kwana. Ket bayat ti panagin nagikmi. Ino ta ginuyod ko ni Cristina ken inpaeddak iti nalamuyo ta kama ti uneg ti kwarto. Dita kabsat nga inaramid kun ti amin nga amok tapnon kasta mapnek ti riknak. Saan met nga nagkedked ni Cristina? Wen pagayam ko. Si tatalugod ti babae nga kadwa ken uneg ti kwarto ani Cristina anang ipaay iti kalikagom ko. Agingga nga nagteng ni Manong Robert, timakun ko na amay kapito a langit. Dito'y kabsat nga nadiskubre nga siyak ti mo na lalaki nga nakaikot kini Cristina. When? Nagsangi ti di malpas ti panagkanaig ni. Agbabawi ka kadi. Agbabawi ka kadi nga nang ipaay ti baghim kanyak. Saludsud ko. Saan? Saan nga? Inararapaap ko nga. Into kumano. Makapagkalay sa wenno. Malpas ti kasar ti panang ipaay ko ti. Kinababae ti lalaking ayatek. Ngimjak metin na igawid ti riknak. Siguro kit gaputa ay ayating kamit unay-unay, Alfred. Balikas ni Cristina. Orisyak ay ayating kaunay. Sungadyak na igawid ti bagik. Idilikodan niya damit responsibilidad ko akas keng kagapu ti panagad-adal ti kabsat ko. Agbaling ka ko mga katulunga ko inspirasyon ko tapno ti kasta. Matunoy ko ti kalikagom ko nga mamagturpos ti kapsat ko. Kasta ka kumamit kanyak, Alfred. Agbaling ka kumamit nga inspirasyon ko tapno matunuyak ti kalikagom ko. Ti kalikagom ko nga makaturpos ti adal. No payadan na pasamak ka data.
da relasyon mi kini Christina, Manong Robert. Saan met nga nagbalin nga tubeng? Edi, panangipaay ko ti suporta kiti kabsat ko nga agad-adal nga ni Alvin. When, saan na ka nagkurang? Adad damit nga na ay ayo akin ni Alvin bayat iti ingangato na iti tukad ti kolehiyo. Gaputa marikrik na klata ti kinapasnek na. Adda pa yan di kiti gundaway nga umuno na ka makariing nga miso. Ngamin ket maladaw nga umay iti pagturugan mi. Kapuy di ka adu di kiti repaswen na. Isu nga siyak ti umununa nga agreeing. Nudaduma sa anak ko niya agbalon gaputa mapanaklatan mga niti pagpaypayan nga karinderya wenno pagpapanganan ti kaya nayat ko ani Christina. Sa balin tumanin ni ragsak bayat magitkitak ti babaeng ay ayati kunay. Aglalo no agin inisem kami na umay na iserbi di kiti order ko amakan pagayan ko. Nagbalin nga na maris ti aglawlaw ko. Nagbalin nga ragragsak ko da Alvin nga kabsat ko nga pagadadalek. Kenti kaya nayat ko nga ni Christina, Manong Robert. Saan niya napuputan ti panaglabas ni Aldao? Addan ti kabsat ko iti maikadwa at tukad ti kolehiyo. Iti second semester, Manong Robert. Jack na, weno Jack ni namnama nga, iti maysa nga panagpasyar mi ka ni Christina. Ket kastoy di iti balikas na. Agpakada akken ka. Agawid ak iti probinsya mi. Ngamin ket. Kahit kun nga ituloy ti panagadal ko. Kahit kun ti sumrek manen iti pagadalan. Simangpet ti kabsat ti inakket. Kahit nakano nga tulungan. Sang kanon nga agsubli ti naggapuan na nga pagilyan. Nga kas nagtrabahuan na kas domestic helper. Ipaay na kano ti tulong na kanya ko rin. Saan na nga mabukudan ti panagadal ko. Kasanuak na ro din. Panawan na ka din. Panawan ka. Ngay magbati to'y pusok ken ka. Amin ket ay ayating ka. Saan na yan nga tinapudno nga gaya na yat ket makaibturi ti panagsakripisyo. Makaibturi ti panaginad dayo. Kinunana kanyak sanak minatmatan. Inarakop ko ni Christina. Kasla akla ubi nga maulila pagayam ko. When makalwa aki di dedi nga panangarakop ko king pana. Diyan mo. Diyan mo, Christina, na kompletong tupay tilubong ko na adayo kantong kanya. Kinunak, saan mo nga sa uwenti kasta? Saan ka di nga ayatin nak? No talaga nga ayatin nak makapagsakripisyo ka. Mauray mo nga makapagturpo siya. Ket no mapagturpos mong tumet hindi kabsat mo, nawayatan to. Total, nukit kitaem ket mabali na agiddan kami nga agturpos gaputa. Sumrek akto ni ti third year. Sumrek to metirisunay ti third year. Ket mabalin nga duwan to ti pagturposem. Numadanon ti panagtuturpos. Irideta nga tawen. Saan ka di? Kinunana sanak met inirakop ket inagkan na ti pingping ko. Wen manong ko. Anyan nga pan nakaulilak no pay naragsakak kariti balikas. Ti kaya nayat ko ni Christina. Nadanon ti Aldao, when maudi nga Aldao ni Christina ti Manila, impapapas ko pa'y laing tinakinaig ken ko na. Banag nga impabusoy namet. Ngem kinungkunana nga, amangan no ti ragsak nga ipanaw ko ket isunton ti sapsapulem. Ket makasapul kanton ti sabali nga maipaiken ka. Irikas ti araramiden ta. Saan?
Saan ko itong aramidin deta? Uri ka sa nung iliw ko ken ka. Agtalined itong apatpatgen ka. Ikarik deta ken ka, Christina. Sapay ko mata matungpal mo deta akarin. Sapay ko mata, irin to aldaw nga pa nagkita tamanin. Ket mamimpinsan ton nga bagi ta tilubong. Maramit tanton ti kay kayata. Saan tanton nga limitado? Uwen ikariken ka deta. Gaputa ay ayatin ka unay, Christina. Edi sa bali payagundaway nagkinari kami. Nga orayon mi ti umiso a panawin. Tapnon ti kasta, makapagbinukod kami. Kukwanak ton kay kukwak tumetten. Ti babae nga ay ayati kunay, Manong Robert. Narugyan nga rod ti makunkuna nga long distance love affair. Edi nagbaitan mi ni Christina. Nga tilaeng telepono wenno cellphone, tirangtay ti komunikasyon mi. Ken pangipekpeksaan mi ti ayat ti tunggal may sa kada kami. Pagayam ko. Naglabas pa di aldaw, nagbalinin nga dakkel ti responsibilidad ko ken ni Alvin. Aglalalo idi agenrulen detoy iti maudin nga tukad ti kolehiyo. Fourth year college sen ti kabsat ko, Manong Robert. Iti National College of Business and Administration wenno NCBA. Ti pan nakakumikum ko, iti panagadal, ti kabsat ko. Nalidlidwak ti makikomunikar, iti kaya nayat ko nga ni Christina. Agingga nga namimpinsanen nga kasla nalipatak. Ngayon may isa nga aldaw nga malagip ko unay, di kiti naglabasan ni. Pinadas ko nga tawagan ti number na. Anya na pan nakakigtot ko kabsat ta saan kumette na makontak. When? Saan kumette na makontakpay ni Christina? Naglidayak. Pinabasol ko ti bagik. No apay ket ngamin nga. Nalidlidwak nga. Tawagan men no teksan. Ita. Amangan ta nagpauyon. Ngem no bunga ti pauyon na laing detoy. Sapay ko mata maamiris ng tumit laing nga. Amo namit no anya ti responsibilidad ko. Ken sapay ko mata, makapanunot tumit lang nga tawagan nak. Total kita muna met no anya tinamber ko. Kinun ko na ti dibagi kageddan ti panang bababalaw ko. When, Manong Robert, pababasulik ti bagik. Mabalin nga na uma ni Christina nga saan na makauray kariti mensahe kwen no tawag ko ken ko ana. Isu nga nagpauyo. Ngem pasaray sumiplot iti panunot ko. Nakasapul siguro ti sabali a lalaki. Nakasapul siguro ti mas nagugwapo wenno bakbak ng imsyak. Narukup ka, Christina, no kasta tinaramid mo. Narukup ka. Saan ka nga nagbaling nga napudno ka dagiti karim kanya ka. Madmadlaw ni Alvin analidayak. Kasi di may sa asardam. Manong, nakaluto akon. Naisagana kong di lamisaan pare di pangrabi ita. Umay kan sumrekan da mangantan. Sige. Si kalayan ti mga nading ko mga anak tulatan no sumrekak. Inasit ganak ni Alvin. Ket kastoy di balikas na. Sumagmamanon nga aldaw nga madmadlaw ko nga naliday ka. Apay,
Si ita ka di pa iti pa nagliday mo manong ta. Dandani ako nagturpos. Manarimaan ti preparasyon ko para kaditi maudi nga projects ko iti eskwela. Aping nagliday ka. Makita met no kasano ti panangipasnek ko nga nagadal kaputa bigbig-bigek ti sakripisyo gan rigat mo. Anya ti kaliday mo? Saan na ka naliday? Maragsa ka nakit dandani kan agturpos. Saan ka baka pulbud kanyak? Amok na dapan panunutin. Anya dapan panunutin? Awan di pan panunutik. Wenno pan panunutim ka diti, dakilagas tuwem, di pa nagturpos ko, wenno party para iti graduation ko. Saan yan asken? Makaumanayan nga, ulitin tamanin ti agmarcha nga mapantin tablado nga kasi di agturpos at kiti high school. Ngamita, ipasigurado keng ka. Malapunos tuman di kiti matata iti luluwag apo iti pa nagturpos ko. Saan to nga luwan ni Liday? Naibinggas ka data ni Liday, nagturpo sa kiti high school, gapu iti papanahon ti amata. Yanita, gapu iti makita na balegi ti sakripisyo, ken pa nakatungpal di karin ken ni tata. Malapunos tuman di kiti matata iti luwan to detan ni ragsak mano. Imisi maket, timmakderak. Siga man laingin, mapantaman laingin mangangkit. No agluwata nga di pa'y nadanon ti graduation mo, loko. Kinunak tap numayaw awang kulaing tiriknak. Manong Robert. Sante nga may lipas, ngay basa, dito'y surat ni Alfred. Mabaling may lipas tayo kumaitan papagayam ngem kapoy di sante nga pa nag-ere di kalman sante nga may lipas. So padaanan na po yung Lunes dito may katlo when maudin ton nga paset ti pakasaritaan ti biyag ni Alfred. Kasangmanan yan tayo pumakada pagyamanan tayo or kablawak man ni Fredes Quezada dita Estados Unidos. Hindi pa nagbibuya na ni Jel Ignacio iti Dingras, Ilocos Norte. Kablawan tayo kano, di kita'y papagayam na nga taga Dingras, kita Medina, Barangay Medina, Dingras, nanatoy. Thank you very much, Met. Jel Ignacio, iti pa nagbubuyam. Kaya kay amin na po nga nagbuya. Iti deto'y programa tayo, ti Damdamag ni Berto, ken ti programa tayo, Tinapalabas. Dito nga ro din, nga pumakada kami para iti programa Tinapalabas. Kinadwa tayo iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Kaya do'y pagayam yo Robert de la Cruz sa mga awis ka na kayo into no Lunes para di pa nagsubli ti programa tayo Tinapalabas. Ibati mi na talinaay nga malem ti Sabado tayo amin na sa apada agyaman kam tingkay panagdingeg. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken Liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.